IFM News. IFM News. Regional. Indaulwan to Department of Trade and Industry Ilocos Sur, Provincial Office, ti Market Saturation Drive, Kadagiti Munisipyo ti San Esteban ken Santiago, Ilocos Sur. Babaen iti panakitinulong ti Provincial Price Coordinating Council ken digiti maseknan a unit ti lokal a gobyerno. Kabayatan ti aktibidad ket agdagop ti namapulo ket dua nga establishmento ti negosyo amang saklaw kadigiti agrikultural ken poultry supply stores, grocery stores, fish and meat stalls, fruit and vegetable vendors, ken hardware stores. Kas resulta ti inspeksyon, ket dua a pagkiluan tinasarakan asaan a nakalibra wenno adda depekto na tinaikat ken naisuko iti inspektor ti Merkado para iti umno a kalibrasyon. Damag Regional, para iti IFM News, siya ni Idol Tony G. Tatak IFM. IFM News. IFM News. Regional.